It's Mr. Z. Wake up and feel the vibe. Baby, oh, e be get wetin I wan tell you. Yes, mommy. Oh, What's the matter? Too much. Make you still try look for work now, or maybe something doing. How you say make I take find work? What? Na let me find work pass. Where you say make I find work go? Because even one man dey tell me that day sef say we get one of his friends, or as in they know the place where they dey give some guys work. When everywhere locked down, everything, you see, you dey see anybody wey dey waka, make I go look for work. Chai! Oh, mumu not too much. But I tell you say I go look for something that I will be doing. Wetin make you come bring issue of work now? No, baby, no be wetin you think. What? Just as my friend dem dey laugh me. Wetin my friend dey talk, dem dey laugh me say I put my man for house for Europe. Na me dey feed am, dey cloth am, dey do everything for am. Mumu not too much. And e no dey work. No mind dem, na jealousy dem dey jealousy you. What? Chai! You think say e dey easy to put man for house for Europe? What? How many girls dey fit do am? All of them dey jealousy you. Chai! Me no tell you that day for club, say that day for club, especially that your friend Tasha. That day when we dey club, the way she come dey try to dey dance dey near me. I fit talk am. What? Especially that Tasha, na she dey talk am pass. You be mumu. Say I your put man for house for Europe, na me dey feed am, na me dey do everything. But she go go from my back go dey toast my boyfriend. I know wetin I do. I will block am for Facebook, block am for WhatsApp. I go ban am for my body, make she no talk to me again. Husband snatchers. You be mumu. All of your friends, they dey use body take dey find me. Yeah. You be mumu. No dey careful for all those your friend body. They dey jealousy you. Even the other day when I see Sandra for train station, she dey ask me my number. What? Say, "Bros, give me your number now." Chai! Na me come dey tell am say, "Wetin you need my number for? I be your friend boyfriend." You understand? Na me call up, they dey tell you all those things if you no know. All this their problem, I no your get time at all. Once I your take in, I will your go another country, make we go settle down for there. Oh, mumu not too much. I said, "Baby, how far about the money wey I ask you now?" What? You know say I tell sister kids finish just now, go somewhere. Baby, you and money sef, you know, quick you take eat finish. No, I don already keep the money for you. You be mumu. You think say you dey wise? I can't wait to be your wife and have children for you. You be mumu. Who wan marry you wey be okpo? What? If you like force yourself get belle, you will be a fucking single mother. I love you too, mommy. Chai! The building no supply. Message me, I don't reply. Is that why you mad? Why you mad? You don't know me like that. You don't know me like that.